Padre nostro, Notre Père, che il tuo nome sia onorato. que ton nom soit honoré. Grazie per questa giornata. Merci pour cette journée. Grazie per il tuo culto. Merci pour ce moment. Grazie per la tua presenza. Merci pour ta présence. Oh Padre, Au Père, stamattina ce matin, che ogni cuore que chaque cœur sia sottomesso soit soumis alla tua volontà. à ta volonté. Nel nome potente di Gesù Dans le nom puissant de Jésus, abbiamo bisogno di te. nous avons besoin de toi. Aiutaci Aide-nous ad entrare nella tua parola, à rentrer dans ta parole, a mettere questa parola in pratica à mettre ta parole en pratique. e che il tuo nome sia onorato Que ton nom soit honoré. nel nome potente di Gesù. Dans le nom puissant de Jésus. Grazie per i tuoi figli, Merci pour tes fils. grazie per i tuoi servi. Merci pour tes serviteurs. Oh Gesù, Jésus, stamattina ce matin, la nostra persona notre personne sia cancellata soit annulée e che il tuo nome et que ton nom regni règne nel nostro cuore. dans notre cœur. Nel nome di Gesù, Dans le nom de Jésus, così abbiamo pregato. ainsi que nous avons prié. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Acclame le Seigneur Parlo pour a toi. qualcuno stamattina che Dio vi benedica. Amen. Amen. Ok, dalla domenica scorsa À partir le dimanche dernier, abbiamo parlato dell'unità nous avons parlé de l'unité. e tutti abbiamo dato il significato dell'unità. Et tous nous avons donné la signification du mot unité. E lo so che il nome del Signore è stato onorato. Et je sais que le nom de notre Seigneur est honoré. L'unità L'unité. cosa significa? Qu'est-ce que signifie l'unité? Abbiamo detto che molti sono ragionati On a dit que plusieurs se réunissent, ma non sono uniti. mais ils ne sont pas unis. Molti sono sposati, Beaucoup sont mariés, fidanzati, fiancés, ma non sono uniti. mais ne sont pas unis. E abbiamo detto che l'unità Mais on a dit que l'unité, è quello che si passa nel mondo spirituale. c'est ce qui se passe sur le plan Per spirituel. dire nel nostro cuore Dans notre cœur, è una cosa che non si vede, c'est une chose qu'on ne voit pas à l'œil nu, ma è una cosa che noi mais osserviamo. c'est quelque chose que nous observons. Per dire che non si può parlare dell'unità On ne peut pas parler de l'unité se non ci sono frutti dell'unità. s'il n'y a pas de fruit de l'unité. Alleluia. Amen. Ecco perché molti dicono siamo uniti, Raison pour laquelle beaucoup disent que nous sommes unis, ma in realtà non sono uniti, mais en réalité, nous ne sommes pas unis. ma vivono insieme. Mais ils vivent ensemble. Allora, stamattina Ce matin, toccheremo 2 punti dell'unità. nous allons toucher 2 points de l'unité. Parliamo dell'unità nella parola di Dio, On parle de l'unité dans la parole de Dieu, per dire l'unità nella dottrina di Dio, pour dire l'unité dans la doctrine de Dieu. e parleremo anche dell'unità della Chiesa Et nous allons parler aussi de l'unité dans l'Église, come corpo di Gesù, comme le corps de Christ, come abitazione di Dio, comme habitation de Dieu. perché la Chiesa Parce que l'Église è l'abitazione di Dio. est l'Église, est l'habitation. La Bibbia La dichiara Bible che déclare il mondo Le mondo sta aspettando est en train d'entendre che i figli di Dio, que les fils de Dieu, la Chiesa del Signore, l'Église du Seigneur, riveli révèle Gesù Cristo. Jésus-Christ. Amen. Amen. Il mondo ti sta aspettando. Le monde est en train de t'attendre. Ti al tuo vicino, il mondo ti sta aspettando. Dis à ton voisin que le monde est en train de t'attendre. Per conoscere Gesù Pour connaître Jésus, non c'è bisogno di andare a consultare un on libro. n'a pas besoin d'aller consulter un livre. Non c'è bisogno di andare a studiare. On n'a pas besoin d'étudier pour ça. Ma Gesù Cristo, Mais Jésus-Christ, il nostro Dio, notre Dieu, è rivelato il est révélé dalla sua sposa, dans à son épouse, la Chiesa. l'Église. Alleluia. Amen. Guardate cari miei, Regardez si bien aimé, per conoscere una moglie, pour connaître une femme, a chi ci dobbiamo riferire? c'est à qui nous devons nous référer? Ai genitori, è un po' troppo Vague. largo. Al marito, Au mari. al marito. Per conoscere questa donna, Pour connaître cette femme, no, vieni da me. Io ti dirò chi è questa donna. pour connaître cette femme, tu viens chez moi, il te dirait qui est cette femme. Per conoscere il marito, Pour connaître le mari, ma vai dalla moglie. tu vas chez la femme. Amen. Amen. Molti parlano bene di un marito fuori, Il y a la gens qui parlent bien du mari dehors, ma loro non lo conoscono. mais ils ne le connaissent pas. Uno può essere buono fuori, Quelqu'un peut être bien dehors, ma dentro essere un marito molto cattivo. mais à la maison peut être un mari très méchant. Ecco perché la Bibbia La dichiara raison pour laquelle la Bible déclare la nostra
la testimonianza di Gesù le témoignage de Jésus è data dalla Chiesa. est donné à l'église. È la Chiesa che rivela Gesù. C'est l'église qui révèle Jésus. Se oggi molti non vanno più nelle chiese, Beaucoup ne vont plus dans les se assemblées. oggi molti sono scoraggiati nelle Si beaucoup chiese, sont découragés des assemblées, è perché la Chiesa ha Parce que cambiato la testimonianza di a Gesù. changé le témoignage de Jésus. È perché la Chiesa L'église non ha saputo rivelare n'a Cristo pas al su mondo. révéler Christ au monde. Vero o falso? Vrai ou faux? È quello. Perché come mai che tu dici a qualcuno, Comment est-ce possible que tu dis à une personne, ma vai in una chiesa, va dans une e lui assemblée, ti dice no, io non ci vado et lì. la personne refuse No, catégoriquement. non parlarmi della chiesa. Ne me parle pas d'une église. Perché è successo qualcosa. Parce qu'il y a quelque chose qu'il a vécu. Non perché Gesù è cattivo. Pas parce que Jésus est mauvais. Non perché Dio ha fatto dei mali. Parce que Dieu, c'est pas parce que Dieu a fait du mal à Ma quelqu'un. per chi devi rappresentare Dio? Parce que celui qui est censé représenter Christ, Chi devi proteggere la dottrina del celui Signore? qui doit protéger la doctrine de Christos, Sta sbagliando. est en train de se tromper. Io credo che quella è la verità. Je pense que c'est ça qui est la vérité. Amen. Amen. Allora stamattina volevo parlare di l'unità. Ce matin, je veux parler encore de l'unité. Perché la Chiesa deve essere unita L'église doit être unie alla dottrina di Gesù. à la doctrine de Jésus. Prendiamo Efesini capitolo 4 Éphésiens chapitre 4. e vogliamo leggere da versetto 11. Éphésiens chapitre 4 à partir du verset 11. E la Bibbia dichiara: è lui che ha dato alcuni come pastore. Sì. È lui che ha dato alcuni come apostoli, Et lui-même a donné en effet les apôtres, les prophètes, altri come profeti, altri come evangelisti, évangélistes, altri come pastori e dottori. comme bergers et docteurs. Parce Et que lui. c'est lui. È lui, C'est lui. perché lui è unito Parce que lui, il est uni ai suoi ministri. à ses ministres. Un ministro di Dio, Un ministre de Dieu, un figlio di Dio, un fils de Dieu, deve essere unito al Dio che gli ha mandato. doit être uni à Dieu qui l'a envoyé. Se quella persona non è unita a Dio che gli ha mandato, Cette personne n'est pas unie à Dieu qui l'a envoyé. vuol dire che c'è qualcosa che non quadra. Ça veut dire qu'il y a quelque chose qui ne colle pas. Ecco perché la Bibbia dice è lui che ha mandato. Raison pour laquelle la Bible déclare ici, c'est lui qui a envoyé. Non siamo ministri perché abbiamo studiato. On n'est pas ministre parce qu'on a étudié. Non siamo ministri perché sappiamo parlare alla gente. On n'est pas ministre de Dieu parce qu'on sait parler aux Ma personnes. siamo ministri di Dio perché siamo stati mandati. On est ministre de Dieu parce qu'on a été envoyé. Alleluia. Amen. Andiamo avanti. Nous avançons. Ma qual è il ruolo di questo ministero? Quel est le rôle de ces ministres? La Bibbia dichiara La Bible déclare per il perfezionamento dei santi pour le perfectionnement des saints in vista dell'opera del ministero en vue de l'œuvre du ministère e dell'edificazione del corpo di Cristo. et de la construction du corps de Christ. Guardate qui la prima unità Ici, la première unité, è il perfezionamento c'est le perfectionnement della Chiesa, de l'Église, dei santi. des saints. Per dire che un Pour santo dire un saint, non è uno che è perfetto al ce n'est 100%, pas celui qui est à 100% parfait. ma un santo Mais un saint, è chi ha accettato Gesù c'est celui qui a accepté Jésus come il suo Signore e comme Salvatore. son sauveur, comme son Seigneur et Da Sauveur. quel momento À partir de cet tu instant, diventi santo, tu deviens saint. tu sei santa, Tu deviens saint perché sei stata giustificata parce que tu as été justifié con il sangue di Gesù Cristo. avec le sang de Jésus. E questa è la tua santità, C'est ça ta sainteté, la tua santificazione. ta sanctification. Poi Et après, dentro di te en toi, ci sono ancora delle debolezze, il y a encore des ci sono faiblesses. tante cose Il y a des choses che non vanno d'accordo con il qui ne Signore. vont pas en accord avec la parole de Dieu. Allora per essere unito a Dio Pour être uni à Dieu, che ti ha santificato, que Dieu che ti ha qui santificato, t'a sanctifié, Dio che ti ha giustificato, Dieu qui t'a justifié, tu devi crescere nella fede. tu dois croître dans la foi. È quello che chiamiamo la perfezione. C'est ce qu'on appelle le Se non perfectionnement. una cosa perfetta Selon une chose parfaite, non ha bisogno della perfezione. on n'a pas besoin de la perfection. Solo Gesù è perfetto. Seulement Jésus qui est E parfait. la presenza di Gesù in te Et la présence de Jésus en toi ti porterà alla perfezione, te portera à la per dire perfection. il miglioramento Qui va t'amener à être meilleur de ta personne, dalla tua fede. dans ta foi. Amen. Amen. Questa è la prima unità. Ça, c'est la première unité. Allora, caro mio, Bien-aimé, cara mia, bien-aimé, tu che hai accettato Gesù toi qui as accepté Jésus come il tuo Signore e Salvatore, ton
Seigneur Sauveur, devi accettare questo tu perfezionamento. dois accepter ce perfectionnement. Perché molti non vogliono questa cosa. Beaucoup ne veulent pas ce déroulement. Dicono, no, io ho accettato Gesù. Moi j'ai accepté Jésus. Io sono già a posto. Je suis déjà bien comme No, ça. non sei ancora a Tu posto. n'es pas encore très bien comme ça. Devi essere perfetto. Tu dois être E per perfectionné. essere perfetto Pour être parfait, sono i mandati di Dio ce sont les envoyés de Dieu che ti devono insegnare queste qui cose. doivent t'enseigner ces choses Per essere perfetto. pour être parfait. Vuol dire che anche il mandato di Dio, Pour dire que l'envoyé de Dieu, lui ha ricevuto il perfezionamento dalla parte del il Signore. a reçu le perfectionnement de la part du Seigneur. Ma non vuol dire che un pastore nasce Ça ne veut pas dire que le pasteur e naît poi lui è già perfetto. et il est No, déjà perché parfait. anche lui ha ricevuto il Lui aussi, perfezionamento il a reçu le dagli perfectionnement. altri ministri Comme les autres che ministères. mi hanno educato. Les autres ministres l'ont éduqué, Non l'ont lo so se qualcuno élevé riesce a capire quello che spirituellement stavo parlant. dicendo. Je ne sais pas si vous comprenez ce que je Uno non dis. può essere perfetto da solo. Quelqu'un ne peut être parfait tout seul. La tua perfezione Le perfectionnement verrà da un mandato di Dio. viendra d'un envoyé de Dieu. Ecco perché i figli di Dio Raison pour laquelle les fils de devono Dieu, essere sottomessi ils doivent être soumis agli insegnamenti aux enseignements de della parola di la Dio. parole de Dieu. Se loro vogliono essere perfetti. S'ils veulent être parfaits. Amen. Amen. Abbiamo capito stamattina. Est-ce qu'on comprend ce matin? Allora fatti insegnare. Alors fais-toi enseigner. Lasciati insegnare. Laisse-toi enseigner. Se vuoi essere unito Si tu veux être uni all'ordine di Dio, à l'ordre de Dieu, devi essere insegnato. tu dois être enseigné. Amen. Amen. E questa sembra una battaglia. Et ça semble être une bataille. Invece la prima chiesa, Pourtant, la première per église, dire la chiesa antica, l'église primitive, vous non dit, era così. ce n'était pas ainsi. I fratelli, Les frères, le sorelle les sœurs, si lasciavano ils se laissaient insegnare enseigner per diventare migliori, pour s'améliorer. perché ne avevano bisogno. Parce qu'ils en avaient besoin. Quando leggiamo Atti di Apostoli Lorsque capitolo nous 2, lisons Actes des Apôtres chapitre 2, la Bibbia dichiara che nella chiesa la Bible disait dans l'église, si parla della prima chiesa. on parle de l'église primitive. Andiamo a vedere qualcosa. Nous allons Dopo lire. torneremo nell'Efesini Après, capitolo nous allons 4. remonter dans Éphésiens 4. Perché quando le cose arrivano andiamo direttamente. Actes combien? Atti degli Apostoli capitolo 2. Actes chapitre 2. Guardate qui prima la loro conversione. E leggeremo dal versetto 11. À partir du verset 11. Tanto giudei che proseliti, cretesi e arabi li udiamo parlare di grandi cose di Dio nelle loro lingue. Les Crétois et les Arabes, nous entendons parler en nos langues des merveilles de Dieu. Anche gli arabi Et même les Arabes, hanno udito parlare ils delle ont meraviglie entendu di les Dio. merveilles de Dieu. Non pensare che gli arabi non hanno bisogno di Gesù. Ne pense pas que les Arabes n'ont pas besoin de Jésus. Perché molti dicono, Beaucoup disent, ma anche loro pregano Dio. aussi prier Dieu. Dio è per tutti. Dieu est pour tout le monde. Allora lasciamoli, Alors laissons-les. perché anche Dio le salverà. Dieu va les sauver. Ma carissimi, Bien-aimés, anche loro hanno sentito parlare di Gesù. aussi ils ont entendu parler de Dieu. Perché quando leggiamo Atti di Apostoli capitolo 1, Lorsqu'on lit Actes au chapitre 1, 120 persone 120 personnes, erano nella camera alta ils étaient dans la chambre haute. e Gesù ha detto a loro, Et Jésus leur a dit, non andate via, n'allez pas loin, rimanete lì, restez ici, perché voi riceverete vous allez recevoir lo Spirito le Santo, Saint-Esprit, il le Consolatore, consolateur, che vi condurrà qui vous conduira per ogni cosa. en toutes choses. Aspettavano lo Spirito Ils Santo, attendaient le Saint-Esprit, che era Gesù lo et stesso, c'est Jésus lui-même che dovrebbe tornare qui devait revenir sotto la forma spirituale, sous la forme non più spirituelle, la forma carnale, plus sur la forme charnelle, ma la forma mais spirituale la forme per spirituelle condurli. pour les Dirigerli. pour les diriger. E quando hanno ricevuto Lorsqu'ils ont reçu lo Spirito di Gesù, le Saint-Esprit de sono Jésus, usciti ils sont sortis e lì a Gerusalemme et là-bas en Jérusalem, c'erano tante il persone, y avait beaucoup de personnes perché Gerusalemme parce que Jérusalem, era una città Carrefour, c'était une ville de carrefour, una città dove la gente si incontrava une ville où les gens se rencontraient per fare i loro affari. pour faire les Allora, affaires. tutti i popoli, Alors tous les peuples, tutte le nazioni toutes les nations, arrivavano lì ils arrivaient là-bas per fare le loro cose. pour faire les affaires. E Dio ha scelto quel Et momento, Dieu a choisi cet il instant, momento dove c'era una folla le moment où il y
en grec. La gente ha udito. Et les gens ont entendu. C'erano anche gli africani Il y avait aussi les Africains che hanno udito la parola qui di ont Dio. entendu la parole de Dieu. Parlare delle meraviglie di Gesù. Parlant des merveilles de Dieu. La prima unità La première unité è l'unità della parola. est l'unité de la parole. Se uno non è unito alla parola di Si tu Dio, ne pas uni à la parole de Dieu, non può mai crescere ne peut pas e grandir non può essere salvato. et ne peut pas être sauvé. Hanno udito questa Ils parola ont entendu cette parole e alla fine et à la fin, hanno detto agli ils apostoli: ont dit aux apôtres, ma cosa dobbiamo fare? qu'est-ce que nous devons faire? Uomini, Homme, cosa dobbiamo fare? qu'est-ce que nous devons faire? E Pietro ha detto: Et Pierre leur a dit, ravvedetevi, répondez-vous, abbandonate i vostri peccati abandonnez vos péchés e venite a Gesù, et venez à Jésus. e che ciascuno di voi sia battezzato. Que chacun de vous soit baptisé. E loro hanno rispettato la parola. Ils ont respecté la parole de E da Dieu. quel momento Et en ce moment, hanno ricevuto lo Spirito di Gesù. ils ont reçu le Saint-Esprit. E ogni spirito malvagio dentro di Et loro tout mauvais esprit en eux è fuggito. est sorti. E lo Spirito Santo Et le Saint-Esprit ha preso il possesso della loro a vita. pris le contrôle de leur E vie. da quel momento Et en ce moment, è formata la prima chiesa, a été formée la première la église, chiesa di Gesù Cristo, l'église de Jésus. non la sinagoga dei farisei, Pas la synagogue des ma la pharisiens, chiesa di Gesù. mais l'église de Jésus. E la Bibbia Et dichiara, la Bible déclare, quando leggiamo dal versetto lorsque 47, nous lisons au verset 47, sempre nell'Atti degli Apostoli capitolo 2, toujours dans Actes chapitre 2, le verset 47, la Bibbia dichiara, la Bible déclare, guardate qua, lodando Dio louant Dieu, e godendo il favore di tutto il popolo, et trouvant grâce auprès de tout le peuple, il Signore aggiungeva le Seigneur ajoutait al loro numero à leur nombre ogni giorno tous les jours quelli che venivano salvati. ceux qui étaient sauvés. Ma la Bibbia dichiara, andiamo un pochino al versetto 42. Nous remontons un peu au verset 42. Ed erano perseveranti Ils persévéraient nell'ascoltare l'insegnamento tous de la doctrine des apôtres. degli apostoli. Hanno perseverato Ils ont persévéré nell'ascoltare en écoutant dell'insegnamento degli apostoli. les enseignements des apôtres. Hanno perseverato. Ils ont persévéré. Cosa significa? Qu'est-ce que signifie? Loro credevano, Ils croyaient, loro crescevano ils grandissaient nell'insegnamento degli dans les apostoli. enseignements des apôtres. Loro potevano dire: Ils pouvaient dire, noi abbiamo ricevuto Gesù on a reçu Jésus e questa cosa basta, et cela nous suffit. e noi andiamo a fare le nostre cose. Nous, on va retourner à nos Ma la affaires. Bibbia dichiara hanno Mais la perseverato Bible déclare, ils ont persévéré nell'insegnamento degli dans apostoli. les enseignements des apôtres. E poi la seconda unità, Et la deuxième unité, dopo l'unità alla parola, après l'unité à la la parole, Bibbia dichiara sempre la Bible déclare toujours, è nella comunione fraterna. et de la communion fraternelle. La comunione fraterna. La communion fraternelle. Dico a me la comunione Dis fraterna. avec moi la communion fraternelle. È importante, cari miei. C'est très important, bien Uno aimé. non può perseverare nell'insegnamento Quelqu'un ne peut pas persévérer dans les enseignements senza perseverare nella comunione s'il fraterna. persévère dans la communion fraternelle. Sarà un pappagallo. Ça sera un perroquet. Perché il pappagallo, Parce que le perroquet, tu puoi dire una cosa, tu peux dire une chose, lui ti ripete la cosa, il répète, ma non sa di cosa sta mais tu ne parlando. sais pas de quoi est-ce qu'il s'agit. Ma i figli di Dio, Mais les fils de loro Dieu, sanno quello che stanno ils ricevendo savent ce qu'ils reçoivent. come parola di Dio. Come parola di Parola Dio. di Dio. Per mettere in pratica. Pour mettre en Hanno pratique, perseverato ils anzi ont persévéré nella comunione dans la fraterna. communion fraternelle. Alleluia. Alléluia. Non lo so se oggi la Chiesa persevera Je ancora ne sais pas si aujourd'hui l'église persévère nella encore comunione dans fraterna. la communion fraternelle. La comunione fraterna cosa significa? La communion fraternelle, qu'est-ce que cela signifie? Lei è la mia sposa, Elle, c'est mon épouse, ma è la mia sorella. mais c'est aussi ma soeur en Christ. Direi prima la mia sorella, Je dirais prima, c'est ma soeur en Christ. perché il matrimonio può finire, Le mariage peut finir, ma la comunione fraterna non finisce mai. mais la communion fraternelle ne finit jamais. Cari miei, davanti al Signore Devant le Seigneur, non si può dire questo era il mio ex fratello di on Cristo, ne peut pas dire devant le Seigneur, Non. c'est ma ex-sœur, même mon ex-frère. perché abbiamo lo stesso sangue. Parce qu'on a le même sang. Nel momento in cui abbiamo accettato Au Gesù, moment où on a accepté le Seigneur, siamo nati di nuovo. on est nés tous de nouveau. Il nostro sangue dei genitori Notre sang de géniteur, si ferma ça s'arrête. e diventiamo dei nuovi Et fratelli. nous, on devient des nouveaux frères. Ecco perché Gesù poteva dire: Raison pour laquelle Jésus pouvait dire, se uno abbandona
ses frères. io gli darò altri Moi, fratelli. je lui donnerai des frères. Perché Pietro ha detto a Gesù, Pierre a dit, ma abbiamo abbandonato tutto, nous avons tout abandonné. famiglia, Famille, lavoro, travail, tutto, tout per seguirti. pour te suivre. Ma cosa possiamo guadagnare? Qu'est-ce qu'on gagne en retour? In cambio cosa possiamo En guadagnare? échange, qu'est-ce qu'on gagne, Seigneur? E Gesù ha detto stai tranquillo, Jésus a dit, mais reste tranquille. se hai lasciato i Si fratelli, tu as laissé tes frères, io ti darò dei fratelli, je te donnerai des ma frères. dei fratelli che non finiranno mai. Des frères qui ne finissent Una jamais. fratellanza che non finirà mai. Une fraternité qui ne finit jamais. Ma oggi cosa vediamo? Donc aujourd'hui, qu'est-ce que nous notons? Dei fratelli in Cristo Des frères en Christ. si vedono, Ils se voient. uno guarda a L'autre ovest, regarde à l'ouest, l'altro guarda a est, l'autre regarde à l'est. si supera. Et ils se dépassent comme en Qual voiture. è questa comunione, fratelli? Quel est ce genre de frères en Christ, de Fratelli fraternité? cari miei, ma tu puoi vedere il tuo proprio Est-ce que fratello, tu peux voir ton frère il tuo biologique, fratello di sangue, ton frère de sang, anche se avete litigato, même si vous avez fait des e histoires, poi tu farai finta di non tu vederlo. vas faire semblant de ne pas le No, voir. ditemi se esiste questa Est-ce cosa. que tu peux arriver à le È faire? vero che alcuni lo fanno, C'est vrai que certains arrivent à le faire, ma su 100% mais sur 100 personnes, magari saranno solo 2%. c'est peut-être 2% qui vont. Perché uno dirà, Quelqu'un va dire, anche se ha sbagliato, même si c'est trompé, anche se ha fatto male, même si c'est mal è fait, il mio fratello, mais c'est mon frère. è il figlio della mia mamma, C'est le fils à ma è mère. il figlio del mio papà. C'est le fils à mon père. Ah, sono costretto a stare con lui Je suis obligé d'aller d'accord avec perché lui. è il mio fratello. Parce que c'est mon Ma frère. perché la Chiesa non può parlare anche Mais così? pourquoi l'église ne peut pas s'exprimer Se ainsi? il mondo sa queste Si cose, le monde sait ces choses, ma perché la Chiesa dimentica quello che Dio ha dato? pourquoi l'église oublie les choses que Dieu a données? E oggi abbiamo dei fratelli Aujourd'hui, on a des frères che non si parlano, qui ne se parlent pas, non si vogliono neanche qui vedere, ne veulent pas se voir. non sono dei fratelli, Ce ne sont no, pas des frères. sono dei profittatori, Ce sont des non profiteurs. sono dei Ce fratelli. ne sont pas des frères. Se vedete una persona di Si genere, vous voyez une personne de ce genre, non considerate queste persone ne le come dei considérez fratelli. pas comme des frères en Non Christ. sono mai stati dei Ils n'ont jamais été des frères. cari miei. Bien-aimés, Gesù va anche a dire Jésus va jusqu'à che dire, questi sono dei figli bastardi. ce sont Dei figli ce bastardi. sont des bâtards. Gesù l'ha detto, non avere paura, sorella. Gesù l'ha detto, dei figli bastardi. Ce sont des bâtards. Perché molti vogliono fare come se sono dei figli di Dio, Beaucoup ils font comme si ce sont des ma il frères. Signore non le Mais conosce. le Seigneur ne les connaît pas. Perché Dio sa chi è il suo figlio, chi non Jésus è. connaît qui est son fils. Alleluia. E questa cosa è importante. Et ces choses sont très importantes. Hanno perseverato negli Ils ont insegnamenti persévéré dans les e hanno enseignements. anche perseverato nella comunione Ils ont fratelli. aussi persévéré dans la communion fraternelle. Chiesa di Gesù. Église de Jésus. Non dobbiamo stare qua come dei colleghi di lavoro. On doit pas être comme ici, comme des collègues de Non travail. dobbiamo stare qua come dei vicini di casa. On doit pas être comme des voisins de maison. Non dobbiamo stare qua On doit pas être ici come delle persone straniere. comme des étrangers. Siamo stranieri sulla terra, On est étrangers sur la ma terre, noi apparteniamo nello stesso regno, mais on nous appartient au même royaume. il regno di Gesù Le Cristo. royaume de Jésus. E nel regno di Gesù Cristo Le royaume de la Jésus. fratellanza La fraternité, non perisce mai, ça ne périt jamais. non scade mai. Ça ne périt jamais. E me è il mio fratello, C'est mieux mon frère. no, e me è il mio fratello, Aimer est mon frère. ma rimanerei il mio fratello per sempre. Mais il restera mon frère pour l'éternité. Anche se lui non mi vuole vedere, Même s'il ne veut pas me voir, ma lui rimanerà sempre il mio fratello, il restera toujours mon frère. perché la sua nascita Parce que sa naissance, non dipende da me, ça ne dépend pas de ma moi. dipende dal Signore. Ça dépend du E Seigneur. ogni volta che il padre mi dirà, Lorsque le Père me dira, è il tuo fratello, c'est ton frère, anche se ha perso la ragione, même s'il a perdu la ma è raison, il tuo fratello, mais c'est ton io frère, lo considererò sempre come je mio. le considère toujours comme mon frère. Non dobbiamo mai cadere in questa trappola di On ne doit Satana, pas tomber toujours dans le piège de Satan. perché Satana è venuto per dividere, Parce que Satan est venu pour diviser, per distruggere, pour détruire. ma Gesù è venuto Mais Jésus est venu per unire. pour nous unir. Ecco perché lo Spirito Santo dice, Raison pour laquelle le Saint-Esprit dit, 7 volte il mio figlio caderà, 7 fois mon fils tombera, 7 volte io lo rialzerò. 7 fois je le Ma se relèverai. lui è Dio, dice una cosa di Si genere, lui, Dieu, il dit, il parle ma chi ainsi. siamo noi Qui sommes-nous per condannare una persona che è caduta? pour condamner celui qui est tombé? Per condannare una persona che ha sbagliato? Pour condamner une personne qui s'est trompée. Condanniamo il peccato, Nous condamnons le péché de Jésus. condanniamo quello che ha fatto il Nous fratello. condamnons ce que le frère a Ah, no, commis comme acte. non dobbiamo giocare con questa cosa. Donc on ne doit pas jouer avec ces choses. Dovete condannare il On ne doit peccato, pas condamner le non péché. condannare la persona, Pas la personne. perché la persona è diventata cieca davanti a Parce Satana. que cette personne est
aveuglé devant le Seigneur, Ma il devant le peccato diable. condannerò. Mais Condannerò il nous peccato. condamnons le péché. Se il mio fratello mi ha sbagliato, Si le frère elle s'est io trompé, condannerò quello che lui ha fatto. je vais condamner ce qu'il a Anche se lui si fait. arrabbia con me. Même si c'est neuf contre Ma io moi, condannerò fino all'ultimo giorno. mais je vais condamner jusqu'au dernier jour. Se lui ha capito, va bene, gloria a S'il Dio. comprend, gloire à Dieu. Ma se lui non ha capito, condannerò S'il ne sempre. comprend pas, je vais condamner Perché jusqu'au quello che dernier. il mio Dio condanna, Ce que mon Dieu condamne, anche io condannerò. moi aussi je condamnerai. È così che noi ci dobbiamo comportare. C'est comme ça que nous devons nous comporter. Sino chi non lo fa Celui qui ne le fait pas non è unito n'est pas uni e Dio non lo conosce mai. et Dieu ne le connaîtra jamais. Amen. Alcuni dicono no, è mio fratello, Et c'était dit, c'est mon è la frère, mia sorella. c'est ma soeur. Ah, non posso condannare. Je ne peux pas condamner Chi le sono péché. io? Qui suis-je? La Bibbia dichiara La Bible déclare, il giudice, le juge, per te il giusto le juste condanna condamne l'atto, l'acte, il peccato, le la péché, disobbedienza. la E désobéissance. nessuno le deve condannare. Et personne ne peut le condamner. Il giusto non condanna il suo prossimo. Le juste ne condamne pas son prochain. Ma sapete oggi cosa Mais vous succede? savez une chose, Quando aujourd'hui, qualcuno sbaglia quand une personne se trompe, e tu vai a condannare quello che ha et tu fatto, veux condamner l'acte que la personne a commis, subito lui vede che è lui che tu stai lui il voit condannando. que c'est lui que tu as dû le condamner. Guardate Adamo, Regardez Adam, quando ha peccato, lorsqu'il a péché, secondo voi Dio non sapeva che lui aveva peccato? est-ce que Dieu ne savait pas que c'est lui qui a péché? Dio sapeva che aveva peccato. Dieu savait. E la Bibbia dice che la sera Dio è venuto nel giardino, Le soir, Dieu est venu dans le jardin, come sempre. comme d'habitude. Dio è venuto. Dieu est venu. Dio poteva dire no, io non ci vado lì, Dieu a dit, Dieu a vu, il pouvait dire, je prends pas perché part. hanno peccato. Parce qu'ils ont péché. No, io sto lì nel mio regno. Moi, je reste à ma place dans mon Ma il royaume. Signore è andato. Mais le Seigneur allait quand même. Quando hanno udito la voce di Dio, Lorsqu'ils ont entendu la voix de Dieu, cosa hanno fatto? qu'est-ce qu'ils ont fait? Sono fuggiti, Ils ont fui, si sono nascosti. ils se sont cachés, Hanno perso la comunione con Dio. ils ont perdu la communion avec Allora Dieu. chi si allontana dalla comunione Celui qui s'éloigne de la communion, si vergogna del suo peccato. il a honte du péché. Perché chi non ha nulla da riproversi Celui qui n'a rien à se reprocher, verrà alla luce. il va Vero o venir à la falso? lumière de la présence du Quando Seigneur. la tua coscienza non ti condanna, Lorsque ta conscience ne te condamne pas, tu non ti vergogni ad andare verso gli altri. tu n'as pas honte d'aller vers les autres. Perché sai che quello che ha fatto è giusto. Parce que tu sais ce que tu as fait est juste. Ma chi sparisce Mais celui qui disparaît, come un ladro comme un voleur, sa che la sua coscienza lo sta condannando. c'est que sa conscience est en train de le condamner. Ecco perché molti fratelli, Raison pour laquelle beaucoup de frères, tante sorelle beaucoup de sœurs, spariscono ils disparaissent. e da fuori Et dehors, cominciano a calunniare la ils commencent Chiesa, à calomnier a l'église, calunniare i fratelli. commencent à calomnier le frère. Ma chi non ha nulla da condannarsi Celui qui n'a pas quelque chose à se reprocher, qui se viene condamne, sempre alla luce. il va venir à la lumière. Ha bisogno anche dell'altro per confrontarsi. Il a besoin de l'autre pour être confronté. Oh, che il Signore ci aiuti. Que le Seigneur nous aide. L'unità L'unité nella parola dans la parole. e l'unità, L'unité la comunione fraterna. de la communion fraternelle. Alleluia. Alléluia. E qua la Bibbia dichiara, sempre La Bible nell'Atti dira, 2, toujours dans Acte 2, dopo la comunione fraterna, après la communion fraternelle, avevano anche nel rompere il pane e nella preghiera. ils partageaient le pain aussi dans la prière. Hanno condiviso il pane, Ils ont partagé le pain. hanno mangiato il pane. Ils ont mangé le Qua pain. è il pane carnale. Ici, c'est le pain charnel. Mangiavano insieme. Ils mangeaient ensemble. Che Dio benedica la Chiesa parola di vita. Que Dieu bénisse l'église parole de Che quasi ogni culto que presque chaque dimanche, le sorelle fanno da mangiare. les sœurs font à Che il manger. Signore benedica chi cucina sempre. Que le Seigneur bénisse qui prépare à Che chaque fois. nulla ti manca nel nome di Que Gesù. rien ne te manque dans le nom de Carissimi, voi non Jésus. sapete che questa cosa è un'offerta molto Vous ne importante. savez pas que ces choses sont des offres, des choses très Allora, importantes. no, io sono stanca. Ah, moi je suis Oh, io fatigué. abito lontano. J'habite très loin. Oh, io faccio cibo, poi prendo il treno. Je vais faire la nourriture puis prendre le Cari train. miei, ogni cosa ci vuole un sacrificio. En toute chose, il y a des sacrifices. Se non sei pronto per sacrificarti per gli altri, Si tu n'es pas prêt pour faire des sacrifices pour l'autre, non chiedere la benedizione a Dio. ne demande pas aussi la bénédiction. Perché Gesù poteva stare nel suo regno, Jésus pouvait rester dans son règne, ma è venuto su questa mais terra il est venu sur la e ha terre. dato la sua vita. Il a donné sa È un vie. sacrificio, cari C'est un miei. sacrifice bien aimé. Secondo voi,
Selon vous, bien. Ma Dio non si vergogna? Est-ce que Dieu n'a pas honte? Se la vergogna è nata nella nostra vita, Si la honte est née dans notre vie, vuol dire che Dio ha creato la vergogna. ça veut dire que Dieu a créé la honte. Ecco perché Adamo e Eva sono vergognati. Raison pour laquelle Adam et Ève ont eu honte. Senza che nessuno gli insegni la vergogna. Sans qu'on les enseigne ce qui signifie la honte. Ma ci sono vergognati. Mais ils ont eu honte. Allora, cari miei, Bien-aimés, dobbiamo fare anche il sacrificio. nous devons aussi faire des sacrifices. Perché Dio apre alcune porte Dieu ouvre certains chemins semplicemente perché noi facciamo dei sacrifici. simplement parce que nous faisons des sacrifices. Oggi molti non fanno più i Aujourd'hui, sacrifici. beaucoup ne font plus des sacrifices. L'altra unità L'autre unité, è fare il sacrificio c'est faire aussi des nella sacrifices casa del Signore, dans la maison de Dieu, nella presenza di dans Dio la présence de Dieu e nella preghiera. et dans la prière. Un fratello sta male, Un frère ne se porte una pas bien. sorella sta male, Une sœur ne se porte pas bien. puoi andare anche a casa sua, Tu peux aller aussi chez elle à la maison. pregare per questo fratello, Prier pour ses frères. pregare per questa sorella. Prier pour la sœur. È un sacrificio, C'est un si sacrifice. chiama l'unità. Ça s'appelle l'unité bien-aimée. Carissimi, dobbiamo capire queste cose. Nous devons comprendre ces choses. L'unità non è solo ridere con gli altri, L'unité, c'est pas seulement rire avec les ma autres. l'unità è un frutto. L'unité, c'est un fruit. È un frutto. C'est un fruit. Vedi che qua nella sala magari ci sono tante cose sporche, Tu vois, certainement dans l'église, il y a beaucoup de choses qui sont sales. manca qualcosa. Il manque quelque chose. Oggi i cristiani non osservano più. Aujourd'hui, les chrétiens d'aujourd'hui ne l'observent plus. Che Dio mi dai la forza. Que Dieu me donne la force. Farò un giro lì a casa vostra per vedere come vivete lì. Je vais aller faire un tour pour voir comment vous vivez chez vous. Perché alcuni arrivano, Beaucoup arrivent, le sedie sono sporche, les chaises sont sales, pum, si sedono, ils s'assoient tranquillement. vestiti per bene. Il est très bien habillé. Qua ci sono le cose per terra, Il y a quelque chose par terre. camminano sopra. Il marche dessus même. Perché dicono, oh, qua non è casa mia. Ça, ce n'est pas chez moi. Farò un giro a casa vostra Je vais faire un tour chez toi per vedere lì com'è. pour voir comment tu vis à la maison. Alleluia. Alleluia. Lo so che molti quando si alzano non fanno neanche il letto. Je sais que beaucoup qui se lèvent, ils ne font même pas les dresser, même Dicono, pas no, les dopo domani, après demain, les faire ça. tanto solo da solo. De toute façon, je suis seul. Guardate dei cristiani così. Regardez ces choses. Dobbiamo farvi imparare tutto. On doit vous faire apprendre tout. È il pastore che deve dire, pulite qua. Le pasteur m'a dit non, nettoie ici. Io ringrazio il Signore, è una testimonianza. C'est un témoignage. Perché io molte cose guardo. Beaucoup de choses, Stamattina j'observe. siamo venuti, Ce matin, nous sommes arrivés. c'era la sorella lì con noi. Il y a la sœur Romana. L'ho vista pulire qua. Elle a pris, Senza che nessuno l'abbia elle chiesto. a pris le produit pour nettoyer. Lo so che alcuni lo fanno, che Dio Je sais que critica. beaucoup le font aussi. Ma quanti lo fanno? Mais combien le font? Ma quanti lo fanno? Combien le font? Molti vogliono solo adorare Dio. Les gens viennent s'asseoir, ils veulent seulement adorer. I servizi è per tutti. Le service est pour tout le monde. Dobbiamo essere uniti. Nous devons être unis. Gli uomini. Les Voi hommes, dovete guardare, ma qui cosa possiamo anche les hommes, fare? vous devez regarder qu'est-ce qu'on doit Magari faire. sì, le sorelle sono brave a pulire, Si les soeurs sont très bien pour ma le anche voi siete voyage, bravi a fare altre cose. vous êtes aussi bien pour le bricolage. Gli uomini, ma cosa facciamo? Les hommes, qu'est-ce que vous faites? Cosa facciamo? Qu'est-ce que nous faisons Noi les vogliamo hommes? solo ascoltare la parola di Nous Dio. voulons seulement écouter la parole. L'unità! L'unité. Ognuno deve essere utile. Chacun doit être utile. Alleluia, scusate. Ognuno deve essere utile Chacun doit être utile nelle cose del dans Signore. les choses du Seigneur. E qua la Bibbia dice che hanno condiviso il pane. La Bible dit qu'ils ont partagé le pain. Ognuno portava qualcosa. Chacun d'eux portait quelque chose. Facevano da mangiare Faisait à manger con la gioia. avec la joie. E Dio era molto contento. Et ils étaient très heureux. Tutti insieme pregavano. Et tous ensemble, ils priaient. Cari miei, ogni mattina Chaque matin, dobbiamo pregare prima di cominciare il nous culto. devons prier avant de commencer notre temps d'adoration. Ma quanti pensano a queste cose? Mais combien de personnes pensent à ces Invece hai la choses? grazia di Dio. Pourtant, tu as la grâce de Dieu. Puoi condurre la preghiera della Tu peux mattina. conduire la prière du matin. L'intercessione. L'intercession du Perché matin. già a casa ti sei preparato. Parce que depuis la maison, tu t'es préparé. Perché ti sei preparato Tu t'es préparé. ad arrivare prima, Arriver premier, a mettere un po' d'ordine mais un peu de l'ordre e ha cominciato a pregare. et commencer à prier. Così quando gli altri Et arrivano, lorsque les autres anche arrivent, loro si mettono nel là momento aussi di se mettent preghiera. dans le pain. Non dire no, io non so come pregare. Tu ne peux pas dire, moi je ne sais pas comment Vuol dire prier. che non hai mai pregato a casa tua. Alors ça veut dire que chez toi tu ne pries pas. L'unità. L'unité. Perché il culto deve essere preparato. Le culte doit être préparé. Non c'è un gruppo che deve preparare un culto Il n'y a per pas noi. un groupe qui doit préparer. Siamo noi a preparare il nostro C'est culto. nous-mêmes qui devons préparer notre Si temps chiama d'adoration. il sacrificio.
Ça s'appelle le E quando sacrifice. Dio vede questo sacrificio, Lorsque le Seigneur voit ce sacrifice, alcune cose non hai bisogno neanche di chiedere. ces choses, il y a certaines choses, tu n'as pas besoin de te Il demander. Signore te lo darà Le Seigneur te subito. fait ça sur Perché toi. Dio ha visto il tuo cuore. Parce que le Seigneur a vu ton cœur. Perché Dio ha visto la tua unità. Le Seigneur a vu l'unité qui est en toi. Alleluia. Alléluia. Oh, qualcuno capisce quello che stiamo dicendo? Est-ce que quelqu'un comprend? Cari miei, in 2023 2023, bien aimé, dobbiamo cambiare. nous devons Non changer. dobbiamo essere quelli cristiani che vanno solo al culto per pregare e poi tornano a casa. Nous ne voulons pas être ces chrétiens qui font une prière et retournent à la Ma maison. Et ça dobbiamo suffit. essere dei cristiani che sanno partecipare. Nous voulons avoir des chrétiens qui Anche participent quando à l'adoration, à l'œuvre. nessuno te l'ha chiesto. Même si personne ne demande quelque chose, È quello che dobbiamo fare. c'est ce que nous devons Che faire. Dio benedica chi lo fa nel nome di Que Gesù. Dieu bénisse celui qui le fait dans le Che secret. Dio benedica chi lo fa nel nome di Gesù. Que Dieu bénisse celui qui le fait dans le Non ho secret. sentito. Amen. Non ho sentito il tuo J'ai amen. entendu ton Anche amen. se non l'hai mai fatto. Même si tu ne l'as jamais fait. Anche se non l'hai mai fatto. Même si tu ne l'as jamais fait. Ma lo devi fare. Mais tu dois le faire. Devi dire amen anche così Dio benedirà chi lo fa. Tu dois dire amen. Là, tu vas bénir celui qui le fait. E questo è importante. Ça, c'est très important. L'opera del Signore L'œuvre du Seigneur è l'unità. est l'unité. E loro pregavano insieme. Et ils priaient ensemble. Oh Gesù, aiutaci. Ognuno era preso da timore. Ils étaient remplis de crainte. Questa è l'altra unità. Ça, c'est l'autre unité. Preso da timore. Ils avaient la crainte. La Bibbia dichiara che loro temevano Dio. La Bible déclare qu'ils craignaient La Dieu. Bibbia non ha detto ciascuno. La Bible Oh, n'a pas dit ciascuno. chacun. Oh no. Alcuni, scusate. La Bible Alcuni. n'a pas dit quelques-uns, Ma ognuno. mais chacun d'eux, Ognuno. chacun Perché d'eux, se erano 40, s'ils étaient 40, ognuno chaque temeva Dio. individu craignait Dieu. Temeva Dio. Craignait Oh, Dieu. guardate come Dio fa le cose. Regardez comment Dieu fait les choses. Ognuno temeva Dio. Chacun de craignait Dieu. Ma carissimi, voi pensate che se siete 10 Vous pensez que si vous êtes 10, e ognuno tema Dio, que chacun craint Dieu, Dio non è capace di fare scendere la sua Dieu benedizione su n'est di pas voi. capable de descendre sa faveur sur vous. Chi pensa che Dio non può fare questa cosa? Tu penses que Dieu ne peut pas le faire. Temere Dio Craindre Dieu, è una benedizione. c'est une bénédiction. Ma quando siamo 10, Lorsque nous sommes 10, 5 temono Dio, ceux qui craignent, altri 5 si comportano come vogliono. et 5 ils se comportent comme ils La veulent. benedizione arriva La bénédiction est suspendue. e si blocca. Et c'est suspendu. Certo, si Ah, blocca. c'est comme ça. Si blocca. Et ça se bloque. Israele aveva fatto questa sperimentazione. Israël avait fait cette expérience. Dio ha detto, dopo la guerra, Donc, après la guerre, non toccate niente, ne touchez à rien. non prendete niente, Ne prenez à rien. andate Allez-y. senza toccare nulla, Sans cosa dei toucher, nemici. sans reprendre. Sono andati a fare la guerra, Ils sont allés en guerre. hanno vinto, Ils ont eu la victoire. non hanno toccato. Ils n'ont pas touché. Ma fra di loro Mais au milieu d'eux, c'era uno il y avait une che personne. si chiamava Akan. Il s'appelait Akan. Akan. Akan ha preso Il allait prendre. una Il a roba, pris des ha objets. portato a casa sua, Il a envoyé ça chez lui. ha nascosto. Il a caché. Invece Dio ha detto non prendete niente. Pourtant, Dieu a dit de ne rien Non lo prendre. so quanti erano, Je ne sais pas combien c'était. ma invece di unirsi a loro, Au lieu de s'unir à eux, Akan si è diviso, il separato. s'est divisé. L'unità. L'unité. Ha fatto quello che Dio ha detto di non fare. Il a fait ce que Dieu avait E la dit. Bibbia dichiara, Et la Bible nous déclare, ogni volta che andavano a fare la à guerra, partir de cet instant, quand ils partaient en guerre, perdevano. c'était la défaite. La gente moreva. Les gens mouraient même. Per colpa di chi? Par la faute de qui? Di uno. D'une personne. Uno solo. Une seule personne. Uno solo. Une seule Ma personne. Dio poteva proteggere tutti. Dieu pouvait protéger les autres E milliers poi dare a Can et donner à Can chi ha sbagliato. et punir celui qui s'est trompé. Ma no. Mais Dieu n'a La pas fait gente ha ainsi. perso tante cose. Ils ont perdu beaucoup Solo de per choses colpa di uno. par la faute d'une seule personne. Avete capito perché l'unità è molto importante? Vous avez compris pourquoi l'unité est très Avete importante. capito perché temere Dio, ciascuno Vous è comprenez molto pourquoi importante. il faudrait que chacun La Chiesa l'Église prega, prie. la Chiesa cerca Dio, L'Église cherche Dieu. ma c'è uno nascosto, Mais il y a un qui est caché. ma lui fa delle cose strane. Il fait des choses bizarres. Lui sbaglia sempre. Il se trompe seulement. A lui non interessa l'opera di Dio. Il
il s'en fout de l'œuvre de Dieu. E noi soffriamo sempre. Et nous souffrons tous. E soffriamo sempre. Nous souffrons. Fino che diciamo, ma Dio dove sei? Et jusqu'à on dit, Dieu, où tu es? Il popolo diceva, ma Dio è impossibile. Et le peuple disait, mais Seigneur, c'est impossible. Non abbiamo toccato niente. On n'a rien touché. Abbiamo rispettato. On a respecté. Ma come mai? Mais comment est-ce possible? E Dio ha detto al suo servo, Et Dieu a dit à son serviteur, convochi tutti, convoque tout le monde, ogni tribù, chaque tribu, e falli passare davanti. et fait passer devant. E io ti farò vedere dove è il problema. Et je te ferai voir là où il y a le problème. E hanno convocato tutti. Ils ont convoqué tout le Hanno monde. cominciato a passare. Chacun passe à son tour. E fino a che Achan Jusqu'à ce que ça arrive sur le è coupable. stato denunciato da Dio. Jusqu'à ce que le coupable soit démasqué. Perché non era unito. Parce qu'il n'était pas uni. Perché ha disobbedito a Dio. Parce qu'il a désobéi à Dieu. E tutti soffrivano. Et tous ils souffraient. E da quel momento Et à partir de cet instant, l'hanno preso ils l'ont pris. e l'hanno fatto un bel regalo. Ils lui ont donné sa punition. Perché non ha voluto unirsi. Parce qu'elle n'a pas voulu au départ s'unir. Carissimi, Bien aimé, alcune persone beaucoup de è personnes, meglio che loro se ne vanno. c'est mieux qu'ils s'en aillent. Perché quando loro se ne vanno, Parce que lorsqu'ils s'en il iront, popolo riceve la pace di Signore. le peuple reçoit la paix. Perché sono tanti a cane Il y a beaucoup d'accords nelle nostre dans chiese, nos assemblées, nel corpo di Gesù. dans le corps de Jésus. E per colpa di loro, Et par la faute de ces personnes, il popolo soffre. le peuple Il souffre. popolo prega, Le peuple prie. ma è come la preghiera si scioglie. Et comme la prière fond Dobbiamo essere se uniti. vaporise, Dobbiamo essere uniti, nous carissimi. devons être unis, bien aimés. Nel matrimonio, Dans le mariage, nel dans fidanzamento, les fiançailles, nella famiglia. dans la famille. Se uno Si une personne disobbedisce, désobéit, la moglie può soffrire, la femme peut la souffrir. fidanzata può soffrire. La fiancée peut E souffrir. poi dopo diciamo, ma dove è Dio? Et après, on se demande où est Dieu. Invece il fidanzato, lui ha scelto di fare la sua bella vita, En tant que le fiancé, il a de faire une autre vie per fare soffrire la fidanzata. pour faire souffrir la Il fiancée. fidanzato ha scelto di fare la sua bella vita, Le fiancé a décidé de faire une double vie. o la fidanzata ha scelto di fare la sua bella vita Ou la fiancée a choisi de faire per une double fare vie soffrire il fidanzato. pour faire souffrir le fiancé. Cari miei, Bien aimé. dobbiamo capire l'importanza dell'unità. Nous devons comprendre l'importance de l'unité. L'unità L'unité del corpo di Gesù. dans le corps de Jésus. Allora la Bibbia dichiara qua La Bible déclare ici, che ognuno chacun d'eux temeva Dio. craignait Dieu. Oh, gloria a te, Padre. Andiamo a trovare, alleluia, la cosa. Ognuno aveva preso da temore e molti prodigi e segni erano fatti dagli Et apostoli. beaucoup de prodiges et de signes se produisaient par le moyen des apôtres. Guardate, molti prodigi Beaucoup de e prodiges segni et signes erano fatti dagli apostoli. se produisaient par le E moyen des tutti apôtres. quelli che credevano Et toutes ces personnes qui craignaient, stavano insieme ils étaient ensemble e avevano ogni cosa in comune. et ils avaient toutes choses en commun. Avevano ogni cosa in Ils comune. avaient toutes choses en commun. Questa è anche l'unità. Ça aussi, c'est l'unité. Ogni cosa in comune. Toutes choses en commun, Condividevano tutto. ils partageaient tout. Quando uno aveva un problema, Lorsque quelqu'un avait un problème, era il problema di tutti. c'était le problème de tout le monde. Quando uno stava e aveva una difficoltà, Quand une personne était en difficulté, è la difficoltà di tutti. c'était la difficulté de tout le monde. Ma alcuni, Mais c'était nelle nostre chiese di dans nos oggi, assemblées d'aujourd'hui, noi assistiamo a alcuni. nous assistons à des personnes. Ma quando uno che ti ha assistito si trova nel guaio, Lorsque celui qui t'a assisté se trouve dans les situations difficiles, loro non ci sono. ils ne sont pas. Ma come uno fa a essere assistito Comment une personne fait pour être e assistée quando un altro è in difficoltà non lo et lorsque vediamo? l'autre est en difficulté, on ne le voit pas. Perché molti vogliono sempre approfittare Parce qu'il y a beaucoup au milieu de nous qui sont seulement des profiteurs. del sacrificio della Chiesa. Des sacrifices de l'église. Cari miei, Bien aimé, che Dio ci possa dare il discernimento que Dieu nous donne le discernement per dire la verità pour dire la vérité al profitatore. aux profiteurs. Questo è importante, cari miei. Ça, c'est très important. Non è calunniare, Ça, ce n'est pas ma è calomnier. dire la verità. C'est dire la vérité. Perché alcune persone hanno Siete bisogno persone- che noi le diciamo, Ils ont besoin qu'on leur dise, caro mio, devi cambiare. tu dois changer mon frère. Ieri abbiamo fatto questa cosa. Hier, on a fait ça. Dove eri? Où tu étais? Perché non hai fatto anche te? Mais pourquoi tu n'as pas aussi participé? Hanno bisogno di questa parola. Ils ont besoin de foi Per loro d'être cambiamento. réveillés. Pour qu'eux aussi changent. Perché la Bibbia dichiara che mettevano tutto La insieme. Bible déclare qu'ils mettaient tous ensemble. Perché avevano questo cuore dell'unità. Ils avaient le
à l'unité. Quante persone sono state aiutate? Combien de personnes ont été aidées? E alla fine ci hanno insultati e sono spariti. Et à la fin, nous ont traités mal, insultés, sont Ma da partis. fuori fanno come se hanno ragione. Mais du dehors, ils nous font croire qu'ils ont Ma raison. un giorno Dio le farà capire Mais quello che un noi abbiamo jour, capito. Dieu va les faire comprendre ce Anche qu'ils se ont non siamo fait. noi, ma Dio le farà capire. Même si ce n'est pas de nous, mais Dieu les fera comprendre par Perché non si une situation. prende Dio in giro. Parce qu'on ne se moque pas de Dieu. L'unità. L'unità. Alleluia. L'unità L'unité. è importante. C'est très important. Torniamo nel libro di Efesini, On va retourner dans le livre des Actes des Apôtres. no, Efesini capitolo 4. Ephésiens chapitre 4. Oh, che il Signore ci possa aiutare. Ephésiens 4. Dico a me, il Signore aiutaci. Dis avec moi, le Seigneur aide-nous. Dal versetto 12. Le verset 12. Per il perfezionamento dei santi, Pour le perfectionnement in des vista dell'opera del ministero pour le ministère. e l'edificazione del corpo di Cristo. L'édification du corps de Christ. Dobbiamo edificare, Nous devons être édifiés. costruire. Être construits. Cosa vuol dire edificare? Qu'est-ce que signifie édifier? Esortare, Exhorter. aiutare. Aider. Cari miei, ognuno di noi Chacun de nous deve essere in grado di edificare l'altro. doit être en mesure de pouvoir exhorter, édifier Un l'autre. fratello è in difficoltà, Un frère est en difficulté. ti devi avvicinare Tu t'approches per edificarlo con la parola pour di Dio. l'édifier avec la parole. Non rimproverlo. Pas le réprimander. Cari miei, qual è la differenza? Quelle est la différence? Perché nelle nostre chiese, Dans nos assemblées aujourd'hui, quando la gente sbaglia, lorsque les gens se trompent, quando la gente ha sbagliato, lorsque quelqu'un s'est trompé, alcuni sono come dei poliziotti. il y a des gens qui se comportent comme des policiers. No, qui non c'è un poliziotto qua. Ici, il n'y a pas de policiers. Siamo tutti dei soldati di Nous Gesù. sommes tous des soldats de Quando Jésus. parliamo dei soldati, Lorsqu'on parle des soldats, tutti i soldati hanno sangue caldo. Vero o tous falso? les soldats ont des sangs chauds, n'est-ce pas? Ecco perché un soldato, Raison pour laquelle un soldat, per parlare all'altro, pour parler à l'autre, dice: oh capitano, il dit, oh capitaine, dai qua hai sbagliato, ici tu t'es trompé, hein. provi di mettere un po' d'acqua nelle tue Faut cose. essayer de mettre un peu l'eau dans ton Perché se tu cominci a urlare sul Tu capitano, commences à élever la voix sur le lui capitaine. ti può sparare. Lui il peut tirer sur Perché toi. anche lui ha un sangue caldo. Parce que lui aussi il a un sang chaud. Alleluia. E questo è importante, cari miei. Ça c'est très E important. cosa dice la parola di Dio? Qu'est-ce que dit la parole de Dieu? Andiamo nel libro di Romani, capitolo 12, Romains chapitre 12. e vogliamo leggere il versetto 5. Romains chapitre 12, le verset 5. Vogliamo leggere il versetto 5. Romani, capitolo 12. Romains chapitre 12, le verset 5. Cosa dice qua la Bibbia? La Bibbia dichiara qua. La Bible déclare ici. Andiamo a trovare 5. Ok. Così noi, cominciamo dal versetto 4. Poiché come in un solo corpo abbiamo molte membra e tutte le membra non hanno una medesima funzione. Così noi che siamo molti, siamo un solo corpo in Cristo e individualmente siamo membra l'uno e l'altro. Amen. Vai. Car comme nous avons beaucoup de membres dans un seul corps, Si. et que tous les membres n'ont pas la même fonction, ainsi nous qui sommes nombreux comme un seul corps en Christ, mais chacun individuellement membres les uns des autres. Amen. Allora qui quando un fratello ha sbagliato, Lorsque un frère s'est trompé, una sorella ha sbagliato, une sœur s'est trompée, vai verso va vers per esortarlo. pour les exhorter. Cara sorella, Eh ma soeur, sai quello che hai fatto? tu sais ce que tu as fait? Puoi generare questa cosa. Ça peut provoquer telle chose. La prossima volta ti prego non fare più. La prochaine fois, je te prie de ne plus te comporter. Così abbiamo la pace fra di noi. Comme ça, on va maintenir la paix entre nous. Che Dio ti benedica. Que le Seigneur te Poi preghi bénisse. per il Et fratello. tu pries pour la E soeur. preghi per la sorella. Et tu pries. Ma tu arrivi. Et toi, tu arrives. Sorella! Et ma soeur, No, ma perché ti comporti così? te comporter No, ma così non va Mais bene. ça, ce n'est pas No, pas. tu mi hai fatto perdere Tu tempo. m'as fait perdre No, non fare più questa Ah, cosa. non più No, jamais ça. sì, non va bene. Mais ça, ce n'est pas. Allora a me non questa cosa non mi Moi, piace. ces choses, moi, ça ne me plaît pas du tout. Hein. Ma chi sei tu? Mais qui? Toi, tu es qui? T'es qui? Tu chi sei? Toi, tu es qui? A te non ti piace, ma pensi che all'altro piace. Et si ça ne te plaît pas, tu penses qu'à l'autre, ça peut lui plaire. Alleluia. No, non è così che il corpo di Cristo ci Ce n'est deve pas comme comportare. ça, on doit se Ma comporter. in ogni cosa En toute chose, dobbiamo imparare a esortarsi. il faut apprendre à exhorter. È quello che la Bibbia dice, guardate qua. Primo Timoteo capitolo 5. Timothée,
per capire, perché delle volte noi chiesa non sappiamo parlare, ma vogliamo sempre avere ragione. 1 Timothée 5, Capitolo 1, le verset 1 capitolo 2. au 2. Non riprendere con asprezza l'uomo anziano, Ne gronde pas un ancien, ma esortalo mais exhorte-le come un padre, comme un père. i giovani Les jeunes come fratelli, comme des frères. le donne anziane Les anciens come madri, les anciens comme des mères. le giovani Les jeunes come sœurs sorelle, comme des sœurs. in tutta purezza. En toute pureté. Amen. Amen. Avete capito, cari miei? Est-ce que vous avez compris les bien-aimés? Se tu devi parlare a un anziano, Si tu dois parler à une maman, per dire a una persona più avanzata di une età, personne qui est âgée que le toi, devi parlare come un papà, tu dois parler comme come, un père. come un padre. Comme un père. Ma alcuni non sanno neanche parlare al pastore, Il y a des gens qui ne savent même pas parler au pasteur. non sanno neanche parlare a una sorella più grande. Ils ne savent même pas parler à une sœur qui est plus âgée. Questa è la chiesa di oggi. Ça, c'est l'église d'aujourd'hui. Ma parliamo come vogliamo. On parle comme ça. Siamo nel corpo di Gesù, Nous sommes en Christ. non siamo a casa nostra, cari miei, On n'est pas chez nous à la perché maison. alcuni sono cresciuti così. Il y a des gens qui ont été élevés comme ça. Loro mamma parla così, Chez eux, on parle comme ça. anche scherzando insultano. En plaisantant, ils disent des paroles qui ne Oh, doivent pas vieni dire. qua con la tua testa gigante. Ils te parlent en te disant des paroles qui ne No, doivent pas. cari miei, no. Dobbiamo parlare con purezza, On doit parler avec pureté. con purezza. Avec E pureté. questa è l'unità. Ça, c'est l'unité. Perché se tu manchi rispetto all'altro, Si tu manques de respect à l'autre, come mai tu vuoi ottenere un rispetto da parte comment dell'altro? tu veux recevoir un respect vis-à-vis de cette No, personne? ditemi, Dites-moi, è impossibile. c'est impossible. Dobbiamo parlare con la purezza. Parlons avec pureté. Non perché io sono più anziano C'est pas parce que moi je suis plus âgé e io devo parlare a Paco che è più piccolo que je dois parler à Paco qui est plus e jeune io lo parlerò così et je parle à la rate comme ça. perché è il mio figlio. Parce que c'est mon fils dans la foi. Neanche alla Aurelia devo parlare. Même pas ma fille. Lo devo parlare con rispetto. Je dois parler avec Perché il pureté. mio modo di parlare a Ma Paco manière de lui parler, sarà una educazione per ça Paco. c'est une éducation pour lui. Perché se io lo parlo violentemente, Si je m'adresse à lui violemment, duramente, durement, anche lui parlerà all'altro duramente. il va parler aussi à son prochain Ah sì, è durement. perché dirà che io ho imparato dal pastore. Il va dire, moi j'ai appris comme ça chez le pasteur. Questo non è il corpo di Ça Gesù. c'est pas le corps de Christ. Dobbiamo essere uniti Nous devons être unis anche nel parlare, dans notre langage. anche nel parlare. Dans notre langage. Come parli al tuo marito? Comment tu parles à ton époux? Come parli al tuo fidanzato? Comment tu parles à ton fiancé? E poi tu stai aspettando il Et matrimonio. puis tu attends le mariage. Ma quando dici una parola, Quand il dit une parole, adesso maintenant, tu mi parli così. tu me parles comme ça. Ma domani quando metterò l'anello, Quand demain je vais te mettre la bague, allora lì sarà il fuoco. c'est que la maison c'est le feu. Perché il pastore ha detto che Dio dice che non si può divorziare. Le pasteur a dit qu'on ne peut pas divorcer. Allora io non voglio mettere una coda qui Moi je ne peux pas mettre per une corde uccidere. pour me tuer. I fratelli hanno paura. Les frères ont peur. I fratelli hanno paura. Les frères ont peur. E come parli alla tua fidanzata? Donc comment toi tu parles à ta fiancée? Vieni qua! Viens ici. Non l'hai neanche sposata. Mais tu n'as pas encore parlé, tu dois E comme tu ça. vieni qua! Tu as peur de viens ici. Non è la tua bambina. Mais ce n'est pas ta fille. No, oh, un rispetto, Un peu de respect. Il matrimonio è due che diventano uno. Le mariage c'est deux qui deviennent une. Che la sorella dirà. La sœur va dire, Adesso che noi siamo sposati, attends, vraiment tu m'appelles. vieni qua. Viens ici. Ma quando saremo sposati, Comment on va se marier? Comment mi metterà una porta qua. tu vas me mettre une corde comme ça Per tirarmi. pour me tirer? Ah no, allora pastore, io so Ah, che pasteur, je vais réfléchir. allora dai, io vado a prendere uno italiano. Moi, je vais prendre un italien. Almeno lui mi parla Au tranquillamente. moins, il me parle avec douceur. Ma di noi. Beh, italien. Alleluia. Anche loro sono peggio di noi. Là, c'est Alleluia. souvent mieux. L'uomo è sempre l'uomo. L'être humain est seul l'être Dobbiamo humain. essere Est uniti. tout l'être humain. Uniti Être uni anche nel parlare. dans le langage. Questo è il simbolo d'Italia. Ça, c'est le signe de l'unité. Io ho sempre detto una cosa nella mia vita. Moi, j'ai toujours dit une chose dans ma vie. A me come persona, Moi, comme individu, quello che mi piace ce que j'aime, è la dolcezza. c'est la douceur. Può essere bella, Tu peux être belle. puoi cucinare tutti i menù per me, Tu peux préparer tous les menus que tu ma se connais. tu non sai parlarmi, Mais si toi, tu ne sais pas me parler, guarda, io ti ringrazio. je vais te remercier. No, inutile che sto con te. C'est inutile d'être avec toi. Io ho sempre vissuto queste cose. Moi, j'ai vécu ainsi. E lo so che anche tu, no, a te non piace queste Et cose. je sais que toi aussi, tu n'aimes pas certaines choses. Sei stanco. Tu es fatigué. Qualcuno ti viene ancora a caricare altre Et toi cose aussi, tu veux addosso. te charger
quelque chose encore. Non stai bene. Tu n'es pas bien. Qualcuno ti viene ancora sparare Il vient addosso. encore tirer sur le dos. Secondo voi, Mais selon vous, come si può camminare? comment on peut marcher comme ça? Unità. L'unité. Di al tuo vicino, sii unito. Dis à ton voisin l'unité. Sii unita. Dis à ton voisin l'unité. Unità. Sois unis. Siamo uniti carissimi. Alleluia. Così la Chiesa va avanti. Comme ça l'église avance. Così possiamo raggiungere il miglioramento della Comme fede. ça on peut s'approcher on peut s'améliorer. Amen. La Chiesa soffre troppo. L'église souffre trop. Delle piccole cose. Dans les petites choses insignifiantes. Parlare. Dans le langage. L'unità. L'unité. L'unità per finire, perché oggi devo andare da qualche parte. L'unità, L'unité pour finir. cari miei, la domenica prossima, se il Signore permette, andiamo ancora avanti. Dimanche prochain, si le Seigneur permet, nous allons L'unità, cari L'unité miei, bien aimée. si trova anche da fare i regali. Ça se trouve dans les petits gestes, Questo les è petits cadeaux. importante. Ça c'est très important. È vero che io parlo di me, non sono abituato a queste cose. Moi je parle de moi, je ne suis pas habitué à ces choses. Io quando voglio regalare, regalo per 10 anni. Moi quand je donne un cadeau, je donne pour 10 ans. Perché non lo so fare ogni Je volta. ne sais pas faire tous les fois, chaque fois. Amen, perdonatemi. Pardonnez-moi Amen. ainsi. Ok, alcuni sono come me anche. Certains sont comme moi. Se ti vogliono dare regali, ti fanno 3 regali Si moi nello je stesso donne un giorno. cadeau, je donne 4 steaks pour 10 ans. Che sanno che il giorno dopo non saranno più in grado di Mais c'est fare. qu'après demain là, c'est pas ce que je Non perché hanno la possibilità, non hanno la pas parce possibilità, qu'ils n'ont pas la possibilité. ma perché non è la loro cosa. Mais ils sont pas, c'est pas de leurs choses. Allora, non prendete il male. Ne Amen. prenez pas ça en mal. Lui mi ha detto questa cosa dopo non l'ho più visto. Lui m'a dit No. ça, non, il n'a pas fait. Amen, può capitare. Ça peut arriver. Ma l'unità è dare dei regali. Mais l'unité, c'est aussi faire des petits gestes. Quante volte hai regalato qualcosa a qualcuno? Quelle est la dernière fois que tu as fait un petit cadeau, mais un geste à quelqu'un? Anche un braccialetto. Même un petit bracelet. Una piccola cosa. Une petite chose. Ma la persona vede anche lo stato del tuo cuore. La personne voit l'état de ton cœur. Amen. Questa è l'unità. Ça fait partie de l'unité. Fra di noi. Entre nos frères, Un piccolo pacchetto. un petit paquet. Ah, fratello Casanova. Un frère Casanova. Tieni, questo è per te. Et ça, c'est pour toi. Anche Dio ti benedica. Que le Seigneur te bénisse. Ah, la sorella mi vuole bene La così. sœur, faut pas penser à chose. La sœur me fait, elle m'aime bien. Mi vuole bene così. Il m'aime bien. È per lui una consolazione. Ça, c'est pour lui une consolation. Una edificazione. Une édification. Magari lui pensa che noi lo vediamo solo in camerunese. Andiamo. Lui pensa solo che noi lo vediamo come un camerunese basta. On le voit seulement camerounais. Ma lui vede un altro fare un gesto. Mais lui voit un frère faire un geste. Allora io sono loro cari fratelli. Et moi aussi, je suis un très cher frère. E per lui è una consolazione. C'est pour lui une consolation. È come a ciascuno di noi. Comme pour chacun de nous. Questa è l'unità. Ça, c'est l'unité. È l'unità. Ça, c'est l'unité. Amen. Amen. Non avere la mano troppo dura. N'aime pas la main trop dure. Magari regali sempre al tuo fidanzato, Certainement, tu fais des petits cadeaux à ton fiancé. ma a un fratello per te è troppo pesante. Mais pour un frère, c'est compliqué pour toi. Ah, dopo cosa penserà uno? Après, Io qu'est-ce que sto les guardando il gens fratello. vont No, penser que moi, il regarde le frère. questa è l'unità di Ça, Dio. c'est l'unité. L'unità vuol dire l'amore Ça signifie aussi l'amour. senza frontiere. Sans frontières. L'amore L'amour. senza limiti. Sans limite. Dobbiamo essere uniti, Nous cari. devons être Uniti, cari. unis bien aimés. Qualcuno è d'accordo con me stamattina? Quelqu'un d'abord. Qualcuno è d'accordo con me stamattina? Che il Signore ci possa benedire. Que le Seigneur puisse nous bénir. Vogliamo pregare. Nous voulons prier. Il poco che è uscito come la parola, Le peu qui est sorti ce matin, magari tu ti ritrovi dentro. certainement tu te retrouves là-dedans. Dirai al Signore, Tu vas dire au Seigneur, Padre, perdonami, Père, pardonne-moi, aiutami aide-moi, a essere unito, être unis. perché magari il mio fratello si sente da solo, Certainement mon frère se sent seul. la mia sorella si sente da sola. Ma soeur se sent seule. Aiutami a unirmi con lui, Aide-moi à m'unir avec le a frère. unirmi con lei, À m'unir comme avec la soeur. per la tua grazia. Pour la soeur. Ringraziamo il Signore nel nome di Gesù. Remercions ensemble le Seigneur. Gloria a te, Padre. Gloire à toi. Grazie per questa unità. Che il tuo nome sia onorato, Padre. Abbiamo bisogno di te, Gesù. Aiutaci e che il tuo nome sia innalzato. Grazie per la tua parola, Padre. Vogliamo mettere in pratica la tua parola, Padre, per camminare secondo la tua volontà. Che il tuo nome sia innalzato. Grazie Gesù per tutto. Nel nome di Gesù. Così abbiamo pregato.
Amen. Amen. Possiamo applaudire per il Signore. La parole est